Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Зымҽхак ҭбаау афорум. Санкт-Петербург аусура иалагеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи иалахәу хаҭала Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 81 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥган Жәларбжьаратәи арра-ҭоурыхтә фестиваль. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган зықәра намӡац ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара иазкыз астолгьежь. Санкт-Петербург аусура иалагеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи иалахәу 76 ҳәынҭқарра рыгәҭа иҟоуп Аԥсны. Хаҭала Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, афинансқәа рминистр Саид Гәбаз, Жәлар Реизара адепутатцәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза рашәарамза 3 рзы раԥхьаӡа акәны Минеральные Воды аҿынтә аҳаирплан аднакылеит. Уи иаԥылеит традициала ишаԥу еиԥш. Аҳаирплан Минеральные Воды — Аҟәа ахаша, иара убас асабша иԥырлоит. Ҳаамҭазы Аҟәантә аҳаирпланқәа ишиашоу ареисқәа нарыгӡоит Москва, Уфа, Ханты-Мансийск, Аладатәи Новгород ахырхарҭақәа рыла. Рашәарамза 10 инаркны урҭ ирыцлоит Калуга. Абиԥарақәа ргәалашәара, абас ахьӡуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалагеижьҭеи 85 шықәса аҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз Жәларбжьаратәи арра-ҭоурыхтә фестиваль. Уи рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иааит асасцәа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ақәгыларақәа, идырбан аибашьреи аиааиреи ирызку афильмқәа. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсуа ҭҵааратә институти Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи, Аԥснытәи аҭоурыхтә уаажәларра афонди Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иҭахаз рзы ауаажәларратә еиҿкаареи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абиԥарақәа ргәалашәара захьӡу жәларбжьаратәи арра-ҭоурыхтә фестиваль иалагаанӡа уи алахәылацәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩс Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша амемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит афестиваль аартра иазкыз аусмҩаԥгатә. Абиԥарақәа ргәалашәара захьӡу афестиваль аиҿкааҩцәа ирҳәоит хықәкыс ишрымаз еиҵагылоу абиԥарақәа аҭоурых разхьарԥшра, аԥсуа жәлар знысыз аибашьратә мҩа хәыц-хәыц азааҭгылара. Иахьатәи абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, уи азы абас еиԥш иҟоу афестивальқәа цхыраагӡоуп, рҳәон дара. Аҿар реизааӡараҿы убри ҳабдуцәа ирҳәоз, ҳара Аџьынџьтәылатә еибашьра, ҳара ҳаибашьра ҳанҭагыла, даараӡа ахархәара ду аман иҟалеит аԥсадгьыл абзиабара, ауаҩы ирыцҳашьара, уара утәы аӡәы имҭара, уҭоурых, убызшәа, уҭаацәа зегьы рыхьчара. Иахьа убри аамҭа азмырхаӡакәа, ҳаԥсуа ҷкәынцәа Аԥсны аԥсуара, ауаҩра, ахьӡ ҳаракны ишьҭырхуеит, иҷыдоу арратә операциа захьӡу иалахәу. Урыстәыла Аԥсны ҳара лахьынҵак зманы, ҳабацәа, ҳабдуцәа актәи Аџьынџьтәылатә адунеи зегьтәи аибашьра инаркны, ҳауаажәлар алахәын аҭынчра анапаҿы аагара, аҭынчра аԥсҭазаара зҭаху ракәны. Афестиваль аҿы ажәахәқәа зманы иқәгылоз азааҭгылон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа еибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵареи агәымшәареи. Жәаҳәарада, абиԥарақәа ргәалашәара иахьагьы анырра ҳнаҭоит. Урыстәыла Украина аганахьала имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда хатәгәаԥхарала иалахәу аԥсуаа рҵеицәа рхыԥхьаӡара маҷым, уи иуанаҳәо рацәоуп ҳәа азгәарҭон афестиваль алахәылацәа. Аибашьрақәа хаз-хазы иҟаӡам, аибашьрақәа зегьы еидҳәалоуп. Аҭоурых уахәаԥшуаз ус, аибашьра аныҟам аамҭа еиҳа имаҷуп аибашьра аныҟоу аасҭа. Џьара хәыҷык иаангылан иҟазаргьы, даҽа ҭыԥк аҿы аибашьра ыҟоуп, уа иалахәуп ара, ари ҳара ҳаибашьра иалахәыз ирхылҵыз ауаа. Ҳҳәап, уажәы иҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ҳахәаԥшуазар, уа иеибашьуаз ауаа ирхылҵыз рыҷкәынцәеи рмоҭацәеи ҳара ҳаибашьра иалахәын 90, 93 шықәса рзы. Урҭ рыҷкәынцәа иахьа иалахәуп аиашаз аибашьра ҳәа изыԥхьаӡо, рхыԥхьаӡараҿы иҟоу ауаа иалахәуп Урыстәылеи Украинеи ицо реиҿагылара, реибашьра. Убри аҟынтә абиԥарақәа реигәныҩра аҭахуп, хымԥадагьы иаҭахуп, избан акәзар, уи иара аибашьрадагьы ус иҟоуп, аҭоурых ззымдырыз аҵла дац змам даҩызоуп, аҵла дац змам иҩуеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амемориалтә музеи аусзуҩцәа лассы-лассы еиуеиԥшым ааӡаратә ҟазшьа змоу аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Уи аиҳабы Мзиа Беиа илҳәоит уажәтәи афестиваль аҵак ду шамоу. Жәларбжьаратәи аҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара ҳара ҳзын даараӡа акраҵанакуеит. Избан акәзар, ҳара араҟа ҳара ҳтәы мацара акәымкәа, ҳара ҳтәы зҳәаша Урыстәылагьы иҟаларц, Урыстәылантәгьы арахь иаарц, абас ҳабжьоу аибабареи аидгылареи храмазарц азыҳәан абарҭқәа зегьы рымҩаԥгара даара акраҵанакуеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Иахьа иаҳҭоуп асасцәа Урыстәылантәи, аԥшааҩцәа, аҵарауаа, акинорежиссиорцәа, абарҭ даара аинтерес рымоуп абрахь аара, аҭҵаара, агәаҭара. Уимоу, иҵегьгьы нас инарҭбааны ҳгәы иҭоуп абарҭқәа реиԥш анаукатә конференциақәа рымҩаԥгара, избан акәзар, амузеигьы иара аинститутгьы хықәкыс ирымоу, зегь раԥхьа игылоу анаукатә ҭҵаарақәа роуп. Афестиваль аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан еиуеиԥшымыз ажәахәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 3 ашамҭаз Донецктәи Жәлар Республикаҿ ҩаԥхьа атеракт ҟалеит. Подольск-Симферополь амаршрут ала ибжьаз апассаџьыртә автобус ԥыржәеит Украина арратә еиҿкаарақәа. Уи иҭаз 53-ҩык рахьтә 11-ҩык ааха роуит, ааҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Абри азы адырра ҟаиҵеит Денис Пушилин. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәылатәи Россельхозцентри рнапхгара русуратә еиԥылара мҩаԥысит Аҟәа. Ари Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҿы анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа ирылҵшәоуп. Россельхозцентр адиректор Роман Ковалько еиҭеиҳәеит, Урыстәыла аҵиаақәа рчымазарақәа раарԥшыз активла рхы ишадырхәахьоу зхала иԥыруа амыругақәа, иара убасгьы иԥсабаратәым аинтеллект. Аҭҵаарақәа асинхронизациа рзуразы Урыстәылатәи аган Аԥснытәи аспециалистцәа ирырҭеит аԥхьагылара змоу рметодикақәа. Апрактикатә усура иалагахьеит Гагра араион ақыҭақәа Цандрыԥшьи, Гьечрыԥшьи, Мқьалрыԥшьи еицымҩаԥыргеит агәаҭара. Аспециалистцәа ахәшьара арҭеит ахәырма, алаҳа, араса, ацитрустә шәырқәа, еиуеиԥшым акультуратә чымазарақәа ҭырҵаауеит. Аҵыхәтәан иаҭааит Гәылрыԥшьтәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ақыҭанхамҩатә институт. Иахьа иаҳҭааит Россельхоз аиҳабыра распециалистцәеи аиҳаби ихаҭыԥуаҩцәеи. Ара аицәажәара иазкын фитосанитартә ҭагылазаашьа аҳәаақәа авараҿы. Ҳалацәажәеит ҳусқәа, ҳапроблемақәа раҳҳәеит, даргьы излаҳацхраауа рацәоуп, ҳаргьы иаҳдыруа раҳәаны, наҟ-наҟтәи аусура хацҳаркуеит. Гагра араион ахадара атехника ҷыда ҿыц аанахәеит. Алаҳаӡы ақыҭаҿы иҟоу агәамсам еизакырҭаҿы ахархәара зҭаху зыхәԥса 20 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡо абульдозер аусура иалагоит иаарласны. Иара убас араион ахадара анапаҿы иҟоу шьҭарнахыс амҩадуқәа адыргақәа рнызҵо 4 миллион мааҭ рҿынӡа иаԥсоу атехника. Атехника ҷыда иақәхарџьу аԥара араион абиуџьет иаҵанакуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган зықәра намӡац ахәыҷқәа рзинқәа рыхьчара иазкыз астолгьежь. Аилатәара иалахәын ахәыҷтәы гәыҳалалратә фондқәа реиҳабацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩра апрофессортә еилазаара, аҭҵаарадырра знапы алаку аҿарацәа, аԥсихологцәа, астудентцәа. Ахәыҷқәа рзинқәеи рзакәанқәеи рыхьчара ахылаԥшра аҭара иазкыз астолгьежь аҟны инарҭбааны иалацәажәан иахьатәи аамҭазы ихымԥадатәиу азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны абри ажәахә аҽазыҟаҵарааны изласылшоз ала еидыскылеит зықәра намӡац рыстатус иадҳәалоу аизыҟазаашьақәа ҳәа ақәызҵо азакәанқәа рызегьы рыхәаԥшра. Инықәырԥшны акәзаргьы, 20-ҟа рҟынӡа иҳамоуп Аԥсны азакәанқәа зықәра намӡац ирыдҳәалоу аизыҟазаашьақәа ҳәа ақәызҵо. Аха, ишдыру еиԥш, иаку азакәан еидкыланы иҳамаӡам. Нас иҟоуп еиуеиԥшым адискуссиақәа ҳтәыла аҳәынҭқарраҿы, иҟоуп уҩыза знеишьа, иаҳҳәап, иҟоу азакәанқәа аԥсахрақәа рылагаланы арҽеирақәа адҵатәуп зҳәо. исҳәо, иҟоуп, нас уи тәамбаран исҳәаӡом, абри панацеиак аҳасабала азакәан ыҟазар, егьырахь рызегьы ацааиуеит ҳәагьы сгәы иаанаго. Зықәра намӡац рыбжьара ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәаара Ефрем Ҳагба иажәахә аҟны дазааҭгылеит, Аԥсны иҟоу азакәанқәа дрылацәажәеит, иану аԥҟарақәа еиқәшәоуп, ишахәҭоу еиԥш, аха аԥсҭазаараҟны иаҳбо ахҭысқәеи азакәани анеиқәымшәо афактқәа рацәоуп, иҳәеит иара. Анаҩс азакәанқәа анҿиа, маҷ-маҷ еиҿагыло иалагеит. Иаҳҳәап, ҭыԥк аҿы иануп, зықәра намӡац ауаҩы аусура дамухозар, абри акомиссиа рымеи дыҟамкәаны, азин урымҭакәаны дамухыр ҟалаӡом ҳәа. Аха 2016 шықәса азын ирыдыркылаз иҿыцу азакәан аџьатә закәанеидкыла аҟны уи аҩыза азыҳәара анӡам. Ус анакәха, ма ажәытә зынӡа иаҟәаҳхроуп, ма аҿыц аҿы уаанӡатәи азакәанқәа ирҿырԥшны аԥсахрақәа алагалатәуп. Ахәыҷқәа рзинқәеи рзакәанқәеи рыхьчара аҳәынҭқарратә политика ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп. Иахьатәи аамҭазын ари азҵаара актуалра ацәыӡны ишыҟам атәы ҳәан астолгьежь аҟны. Ажәахәқәа руак ҷыдала иара иазкын. Зықәра намӡац рзинқәа реилагара аԥырҟәҟәааразы аусура шымҩаԥысуагьы, азинтә механизми аԥышәатә знеишьеи рыԥсахра хымԥадатәуп. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа аҟны ахәыҷы ҳәа аилкаара ахархәара амаӡам, аха 12-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, ауаҩы ихадароу изинқәеи ихақәиҭрақәеи имоуп дани инаркны. Дарбанзаалак ауаҩы диуеит ихы дақәиҭны. Даҽакала иаҳҳәозар, ахәыҷы изинтә статус азеиԥш уаҩытәыҩсатә статус асистема иахәҭакуп. Иара убасгьы Аԥсны иазханаҵоит, иагьахьчоит еицызхарҵахьоу жәларбжьаратәи адокументқәа рҟны иану азинқәеи ахақәиҭрақәеи. Аконференциаҟны иазааҭгылан ахәыҷқәа рацәажәашьа, рыԥсихологиа аҽақәыршәара уҳәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа, аиҳабыратә абиԥара ирыду аҭакԥхықәра еилыркаауазароуп ҳәа рҳәон еизаз. Ҳакәша-мыкәша иҟоу, иара ҳара ҳҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа дырҩегьых иаҳдырбоит лымкаала ари атема ҳалацәажәалар шахәҭоу, ишаҳуалу. Сара даара сеигәырӷьоит иахьа абас ҳахьеиԥылаз, аринахыс иҵегьы ҳаиҿцаауазар акәхап, иҵегьы аиҿкаара аганахьала ҳаилацәажәоит, ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, заа ҳаилацәажәарыз, ҳара убас ҟазшьас иҳамоу, иагьа университет, иагьа даҽа усҳәарҭак, ара аума, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аума, иҳаҿцаауа зегьы заа ҳапланқәа еибыҳәаны, ҳара ҳгәы иҭоу, иҳахәо, ҳаргьы ҳазларыхәо, заа ҳалацәажәаны, планла ишьҭыхны, нас аԥсахрақәагь ҟалоит, аха зегь дара роуп, аханатә иаҳдыруеит. Сара ари зхысҳәаауа, иахьа иҵегь инарҭбааны ҳаилатәар ҟалон, аха ас ҳахьалагазгьы Анцәа иџьшьоуп сҳәоит, избан акәзар, атема, ишысҳәахьоу еиԥш, даараӡа акрызҵазкуа темоуп. Зықәра намӡац ахәыҷқәа рыхьчаразын анорматив зиншьаҭа аԥҵоуп, уи алыҵшәа аанашьҭырц азын ишахәҭоу еиԥш аус арулатәуп. Ари аҩыза алкаа ҟаҵан даҽазныкгьы аилатәараҟны. Алхас Ԥсардиа, Адица Саӷариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь ахәҭак Ӡыржәда иаанхоит рашәарамза 4 рзы. Аӡы аанкылахоит рашәарамза 3 ҵх агәаны инаркны 20 сааҭынӡа абарҭ аҭыԥқәа рҿы: аҳабла ҿыц, ақалақь агәы, иара убас аҳаракыратә ҭыԥқәа ВИИ. Аӡыржәтәы аҟамзаара адҳәалоуп аҳабла ҿыц аҿы аӡымҩангага ҿыц аԥшьра. Иара убас аваинахцәа рымҩаҿы иазгәаҭоу арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡыканал. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша рашәарамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ҽынла 22-27, уахынла 18-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.